Nonini a patodongan to salikaka a cikang i, kini tona 文化小吃点. Kini itini to no mita a Pangcah fa'inayan i, ira ko mita a pipatoor tona kasaselan ningra, cowa mihecaan o maan hani kona dadodo no miso o maan kona nananamen. Sa kini itini to fonos hananay o po'ot no fa'inayan i, ano hakowa a mihecaan cingra a manga'ay a citodong tona matiniay a losid. Sa ano itini to a pacakat cingraan o fa'inayan to sa o mato'asay ito sa, ira to kona patatoy nona loma'ay a mama ato na faki i cingraan. A kiso to ko cacitodong itini a mi'orong to demak no loma' sanay. Sa itini a patatoy tona fonos. O sasowalen haw i, a mitengilan to to no mato'asay, ato matanengay ako, 'orip ako to pakayni i fonos hananay. O lalangatan no fonos haw i, nanti kamangay ho, 成年礼, ko kamangay. Maherek itini i kasa'opoan, mi成年礼 ko kamangay. Minokay koniya kamangay fa'inayan a wawa haw i. Ira to ko harateng no mato'asay, mato'asay to koniya wawa ako. O kapah to sa ko mama saka. Minokay koniya wawa itini loma' nira toya kalafian. Ya pafeli haw no mato'asay to saya nipatalaan no mato'asay tiya fonos. Matatodong koniya a fonos toniya a wawa asa ko mato'asay. Oraan ko tapafeli no mama ato faki to fonos. Yo mipaini ko mama ato faki toniya a fonos, hay, o faki to mamipakimad. Kiso haw a 'inay, o 'inay han kira ko fa'inayan kira, 'inay, hay. Mato'asay to kiso anini, ini ko fonos iso, o saka'orip iso konini, han ni faki haw mipasowal koniya wawa. Saka onini to a wawa hay, mafana'ay to cingra. Itiya ho mikasoy kako hay, o faki, o mama haw ko mitepocay to kasoy, o mama ato faki haw ko mirorongay to kasoy ta tamorongen nira minokay. Sa anini to militapang, maherek to ko pi成年礼 haw i, itapang to kira ito ko fonos. Cingra to haw ko mamitepoc, ano mitalakal cira to maan haw i, onini a fonos ko sapitepoc nira to maamaan. O saka'orip nira konini a fonos tangsa i to'as. O saka mato'as to cira mikadafo hay, onini koya fonos, o tadamaanay a 嫁妆 nira mikadafo, itini a pikadafoan, o 'orip nira saka caay ko mamasiday nira koni a fonos saka. Ano pakayni 'orip nita o mato'as no Pangcah anini, no aniniay to 'orip haw i. Onini a fonos haw i, 是他的生命的刀。 Saka o paini no mato'asay to saka'orip nira sanay saka. Ano mikadafo to konini a kapah, pikadafoan haw i, ano mafana'ay haw a faki haw i, irihaten ko faki nira to pafeli ciranan to mimingay a po'ot, o po'ot han ta kira 小刀 kira. Tata'angay o fonos. Sapikasoy, sapimaamaan, sakatayal. Ya po'ot haw i, ano pitayra to pikadafoan haw i, sasa to pipacok to fafoy ato to kolong. Koniya po'ot haw ko sapipacok ira, saka o mahaenay haw ko fonos, o po'ot i 'orip no fa'inay no Pangcah saka. Caay kanga'ay, awaay ko fonos ato po'ot no Pangcah itiya ho, ano awa ho ko fonos ato po'ot haw i, o dem to patay kini ko tatodong nahan, awaay ko sapimaamaan, awaay ko saka'orip sanay ko mato'asay saka o mahaenay ko fonos ato po'ot i 'orip no Pangcah sanay hatiraay.